Ngai mũseo, asante sana ĩndĩ. Ngĩtũngĩa Ngai mũvea ũla watũkomania kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kana ka Yeova ũyambĩĩa mũthenya, nĩenda ũkũlilikany'a o maũndũ elĩ kana atatũ. Na kĩndũ kya mbee nĩ kana, ĩĩ, nĩnĩsĩ wĩna maũito, wĩna maũndũ mena vinya, wĩna makaũ ma mũmaitha me mbee waku. Lakini kĩla ngwenda kũũlilikany'a no kĩndũ kĩmwe. When you have a big problem, remember your God is bigger. Ĩĩ, makaũ mena vinya, amaitha maku ala makũkĩlĩĩle mena vinya. Lakini Ngai ũla ũthaithaa ti Ngai mũnene na ti Ngai wĩna vinya. Ona mathi ũwenĩ, ona mathi pa, ona mathi yaanĩ ũkanganĩ, ona mathi ũwenĩ, na kadhalika no mana. Nĩkwĩtha amaitha maku nĩmatonya ĩtha mena vinya. Amaitha maku nĩmatonya ĩtha me powerful. Lakini remember that God is bigger. Lilikana Ngai ũla wĩ nthĩnĩ waku, mũndũ wĩtawa Man Power Willy na Kapin Pop mwene wĩ ngalĩko sya Embu Town. Asante sana nĩnakuona. Kũyanĩ onetha maũndũ mena vinya ata, onetha yaani ũendie sivitalĩ and you have been diagnosed, yaani wathimwa na weethĩwa na ũwau ene mũthũku, ona ndũkamake. When you have a big problem, remember that God is bigger. Kana ka Yeova. Ĩla yaani kwĩna maũndũ maito, pengine kwĩna mowau manene, kwĩna mathĩna mena vinya, kwĩna makaũ maingĩ, nĩsyo ũndũ waĩlĩte kwĩka. Ambĩĩa kwĩlilikany'a ene ta Ndaviti, ĩĩ, mbee wakwa vena Ngoliathi, mbee wakwa vena mũmaitha wĩna vinya, lakini I know what my God can do. Ndaviti nĩweesĩ ũndũ Ngai wake ũtonya ĩka. Nĩkwĩtha nĩwoonete eetha mũsumbĩ, nĩ vaaya kĩthekanĩ ngĩĩthya. Nĩvookaa mĩnyambũ na vakoka nduva, lakini Ngai akanenga vinya, ngavikĩĩa yaani kũmĩvũa, ngavikĩĩa ũmĩkũna, ngakwata mũnyambũ kĩng'ew'a, ene ngaũthiũũkya, ngavikĩĩa ũwũaa. Kũyanĩ Ndaviti nĩweene amaitha aya a Avilisti mena vinya, lakini he knew what his God could do. Kana yaani, what his God can do. Shadrach, Meshach na Abednego, ona mũsumbĩ Nebukadineza imea, aũme aa nĩmũkwĩkw'a mwakinĩ. Nebukadineza athata, na amea nĩmũkwĩkw'a mwakinĩ. Anake asu mayaatelema. They never panicked. Nĩkwĩtha nĩmeesĩ what their God can do. Na mavĩndũkĩa mũsumbĩ. Mũsumbĩ ameie atĩĩ, Satalaki, yaani Shadrach, Meshach na Abednego, nĩwie mũikũatĩĩa mwĩao wakwa. Na yu vavw'aa atĩĩ, ĩla mũkwĩw'a wasya wa mĩtũlilũ, na mũyĩw'a soo wavuvwa, nĩenda mũvalũke nthĩ, mũkathaithe ngai yakwa ya mũvw'anano, kana mwĩkw'e mwakinĩ. Aũme asu mayaatelema, andũ ala angĩ matelema, andũ ala angĩ mavũavũana, na mambĩĩa ũthaitha mĩvw'anano. Lakini anake aya meeya mũsumbĩ, ithyĩ tũyĩũtelema, ona watwĩkya mwakinĩ. Why? We know what our God can do. Nĩtwĩsĩ Ngai witũ ena vinya na ena ũtonyi, ona watwĩkya mwakinĩ. Our God is going to deliver us. Our God is going to save us. Ona watwĩkya mwakinĩ, Ngai akatũtangĩĩa. Kana ka Yeova, Christine Mũtende Mũoki, all the way kuma Malawi. Onetha maũndũ mavw'aa ata, awa wanza, remember ene what your God can do. Onetha yaani ndakĩtalĩ ekwĩa hapana, ndyĩsĩ kana yaani nũũvoa, ndyĩsĩ kana mwana waku ene akavoa, akatembea, pengine ndaaĩsa ũneena. Na yu wĩseng'ai akaneene ndĩna wa mũtwaa sivitalĩ. Ona ndũkateleme, don't be scared by the medical report before you, Susan Katuku. Lakini remember what your God can do. Lilikana ũndũ Ngai waku ũtonya kwĩka. Nĩwĩsĩ tũtelemaa nĩkĩ? Do you know why ũtelemete? Nĩwĩsĩ nĩkĩ awa wanza ũvũavũanĩte na ũtelemete? Do you know why ene we panic? Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nĩkwĩtha tũsiasya, wĩsisya thĩna ũla wĩ naw'o. Wĩsisya, yaani wĩthoo wĩ sivitalĩ, watie ĩthe yaku e mũwau. Vala ũmũtiĩle, Nũndũ ndakĩtalĩ mekwasya, pengine wĩsisya mathĩna ala me kwaku mũsyĩnĩ, wĩsisya ũkona biashara ĩno kweli, makoani ala nĩ namo, ngaĩva na ndiendeea. And that is why ũtelemete. Wĩkĩa amaitha, wĩtelemw'a nĩ kyaũ? Wĩw'aa ngania nĩ mũoi. Ngania aneenany'a na mũndũ, maũndũ make nĩmaanangĩka. Na kadhalika. Ala makũkĩlĩĩla mena connection na mena mbesa, ala menda ũkũvena ene kĩtheka mama ndiwa kana ndiwa. Kũ yani we panic, nĩkwĩtha yani wĩkũlya ĩ thĩna ũyũ ũkathela ata? That is why Paul Mumo ũtelemete. Nĩkwĩtha wĩna makoani, wĩkũlya ngaumya ngili yĩana va nĩĩva makoani aya. Ũtelemetw'e nĩ kyaũ? Nĩkwĩtha wĩkũlya ĩ, ene nĩendie sivitalĩ na neewa nĩmanthe ngili 200. Nĩende ngekĩwa kyũma vaa kw'oko nĩ kana nĩiitwe. Kĩu nĩkyo kĩũtelemetye. Nĩkwĩtha yani ndwĩsĩ, ene you don't know how the problem can be fixed. Nũsĩ nũtonya ĩtha wĩna thĩna, lakini ndwĩsĩ vatonya kwĩka ata, ũndũ ũyũ ũtonya ũseũvw'a ata, mwana ũyũ wakwa ĩ atonya kwĩkwa ata akaseũva. Ndwĩsĩ yani how the problem ene can be fixed. Mesh, Meshach. Na kĩu kyo kĩtumĩte yani ũtelema. Lakini lilikana Ngai ũla tĩthaithaa, tĩĩwa kana Ngai kwa ndeto yake. Ona ekana na meko, ekana na moko, lakini kwa ndeto ya Ngai asya kwĩthĩwe nthĩ na kweethĩwa nthĩ. Kwa ndeto ya Yeova asya kwĩthĩwa mũthenya na ũtukũ, aĩ na kweethĩwa mũthenya na ũtukũ. That is how powerful our God is. Ngai akĩtaa o kũneena ndeto, akasya kwĩthĩwe nyamũ, kũkethĩwa nyamũ sya kĩla mũthemba. Akasya kwĩthĩwe nyũnyi, kũkethĩwa nyũnyi nginya yaani mbuvu. Nwangwatya? Kũ yani kana ka Yeova ndũeka ũtelema. Wamina ũmanya kana Ngai ũsu wĩna vinya ũu nĩwe ũthaithaa. Ona ndũkatelemaw'a. You are not going to be scared by the opposition. Kana ka Yeova. Nwĩsĩ, ĩla yaani ta wĩ mwĩtĩkĩli, Ndaviti nĩweene Ngoliathi ena vinya, lakini nĩweesĩ kana mena Ngai mũnene. Ene Joshua na Caleb nĩmasyaisye andũ ma Kanaani, na meethĩa andũ ma Kanaani mena vinya, na nĩ nthĩ ĩthelelaa andũ. Lakini meea ana ma Isilaeli, "Twambatei oyu, nĩtũtonya ũmakĩlya vinya." Why? Nĩkwĩtha nĩmeesĩ kana mai moka, lakini mena Ngai. Kana ka Yeova, it is only a Christian who can see their problem in light of their God. Nwangwatya? Wamina yaani kũsisya mathĩna maku, na walilikana Ngai waku ena vinya. Kana ka Yeova, wasisya mathĩna maku, ende yaani ũimasisya in light of your God. Kana ka Yeova, ene you will have the confidence ene to move against the problem with a lot of courage. Ndaviti nĩweene Ngoliathi ena vinya, lakini he was able ene to stand against the giant with a lot of courage. Naw'a Rose Kavutha, wamina ũmanya kana Ngai ũla wĩ nthĩnĩ waku ndasindĩka. Ũkethĩaa mathĩna mevo, Christine Mũtende Mũoki. Lakini you are going to approach them ene with a lot of courage. Nĩkwĩtha nĩwĩsĩ kana wĩna Ngai mũnene, mũndũ wĩtawa Mũtũa Mũsĩla. Kana ka Yeova, nĩwĩsĩ, kĩla kĩngĩ ngwenda ũmanye natĩ, do you know nĩkĩ wĩna stress? Nĩwĩsĩ nĩkĩ ũvũavũanĩte? Nĩkwĩtha we are always frustrated ene and disappointed. Tũvũavũanaw'a nĩ kyaũ? Nĩkĩ wĩna stress? Nĩkĩ ũkwĩkala ũyĩĩtha? Ene wĩasya ĩ, nũndũ ũnaendie kanisanĩ mĩthenya ĩlĩ, wavoya mĩthenya ĩlĩ na wanoa. And that is why ene you are frustrated and disappointed. Nĩwĩsĩ vena kĩndũ kĩmwe ngwenda andũ maelewe. Yaani kwĩtha nĩwavoya na kwĩtha nĩwathi vakuvĩ na Ngai, it doesn't mean kana the situation is going to improve immediately. Now'e Mathayo Nthuli. Ve saa ũtonya ũvoya na ũyeteela myaka na myaka ta Avalaamu. Ngai nĩwathĩte Avalaamu kana, na eteela, eteela nginya avika myaka 100. Kũ yaani kwĩtha nũvoyete, kwĩtha wĩna Ngai, it doesn't mean ene the situation is going to feel better immediately. New'a Christine Mũtende Mũoki. Ndũkone yaani wavoya maũndũ ta meũvĩndũka oyu, etha wĩ na stress ta siũthela vau kwa vau, etha no mathĩna ma mũsyĩ. Ene Susan Katuku, ndũkone yaani mathĩna asu ta kũũtũlĩa o vau immediately. Na vau nĩvo andũ aingĩ ene methĩawa na thĩna. Kũ yaani kana ka Yeova, when God shows up in a situation, ĩyĩũmaanisha ene things will suddenly ene get better. Vayĩũmaanisha maũndũ meseũva vau kwa vau. Vayĩũmaanisha kĩtulumo ene kĩthela vau kwa vau. Ndani soi. Lakini can I tell you something? Ene the wind might be blowing ene so hard, lakini God is so close. Amanyĩw'a me vaya ũkanganĩ. Yaani kĩtulumo kyaĩ na vinya. The wind was blowing, yaani so strong. Lakini God was so close. Yeova aĩ o vamwe namo vau ngalawanĩ. Nĩenda ũkwĩa ata Meshach. Kĩtulumo nĩkĩtonya ĩtha kĩ na vinya. Kĩseve kya mathĩna nĩkĩtonya ĩtha kĩ na vinya. Lakini vayĩũmaanisha Ngai e vaasa. E o ngalawanĩ ĩsu yaku. Aĩ Ngai o vu mũsyĩnĩ kwaku. Kĩseve kyaĩ kingĩ, lakini Yesũ akomete o vu ngalawanĩ. Ndaĩ vaasa. Ndũkone Ngai ta wĩ vaasa na kwaku. Ene the wind might be blowing ene so hard, lakini God is still close. Kana ka Yeova, naku nĩkwatya nĩwaathimĩka. Nwakwatya kana ka Yeova. Kũu yaani tyo tĩminĩle vau. Na Ngai ayosa ndaĩa. Kana kweka ngũtavye kĩndũ kĩmwe tĩtanamina. Let me tell you something, eh? Ana ma Isilaeli, Ngai nĩwamendete, maĩ andũ make. Lakini mavĩtya, Ngai nĩwamathũkĩaa. Makamba ũkwatwa ũkombo na amaitha. Kũ yaani what am I saying? Ngai athie Avalaamu, ngakũathima, naku ũkeetha wĩ ũathimo, yaani kwa andũ ala angĩ. I am going to bless you so that you can be a blessing to other people. Ngakũathima nĩ kana ũkaathime andũ ala angĩ. Lakini let me tell you something, eh? Ve kĩndũ kyataviw'e ana ma Isilaeli nĩ Joshua. Wasoma Joshua chapter 24, kana Joshua kĩlungu kya 24, Joshua eeie ana ma Isilaeli, mũitonya ũthaitha ngai na mũithaitha ngai ngeni. Amea, amũai, mũkathaithaa ngai yĩva? What am I saying? Ngai nũtwathĩte maũndũ maingĩ, lakini maũndũ asu maivikĩĩa kwaĩla for as long as ene you have a foreign god in your life. Mũradi wĩ na ngai ngeni maishanĩ maku. Mũradi kwaku nĩvakinyie mũndũ mũe. Maũndũ maiseũva, ũtambĩte ũvetanga ngai ngeni. Vathi ũndũ maũndũ meĩthĩwa na mũuo ũtavetangĩte ngai ngeni. Kĩndũ kĩtaendanasya na Ngai. Nĩwĩsĩ, kwa ngelekany'o, nũkwona nyũmba yaku, yaani nyũmba yaku yu ovu nyũmba we, Christine e Mũtende, ũithi wĩanĩ, yaani ndwamina kũua, tia masilia vau. Maina makulyo, ũtie masilia mena makulyo, mĩio ĩte mĩthambye. Ũyũka wĩthoo, wĩthĩa nyũmba ĩsu yĩ na mbĩa. Wĩthĩa yusie nenze na yusie mbĩa. You never invited the roaches. Yaani, ndũnakũna ngengele ũkeya nenze syũke. You never invited any of the rodents. You never invited the roaches. Lakini ũtiie mĩio ene yĩ na ĩko na yĩ mĩthokoani. Wĩthoo ũyũka, Susan Katuku, ũyĩthĩa nyũmba yĩ na nenze na yĩ na mbĩa. Do you know why? Yaani ndũnathi, yaani kũya nza ũkolanĩtye nenze. Lakini they are going to invite themselves. Ũkw'a yaani ĩla wavikĩĩa kuma yaani nthĩnĩ wa Ngai. When you allow, yaani wambĩĩa ũthaitha twĩndũ tũngĩ, wĩ o kanisanĩ, nũũya ngata, wĩ kanisanĩ, nũũtemangwa nthoo. Nwakwatya? Yu nĩwambĩĩa kwĩtha na ngai ngeni, na wambĩĩa kwĩtha na ngai ngeni, yu nĩwambĩĩa kũete mavuti, nĩwambĩĩa kũete kĩko. And that is why demons, ene they assume you have invited them. Wamanya kana maimũ nĩmonaa ta wamathokya. Noĩw'a mũndũ wĩtawa Rose Kavũtha. Ĩla waamũka wĩkĩĩte yaani kakũla, na wĩ mũndũ mũka, na wavingũanga kĩvungo kya mbee, wavingũa kĩvungo kya kelĩ, yaani kakũla kala wĩkĩĩte, Ũvingũĩte nginya kĩvungo kya vaa nthĩ, nũndũ no sienekee. You are inviting any demons. Aũme nĩmeũlea ũkũsumbũa. Nĩwangwatya kana ka Yeova. Aũme nĩmeũlea ũtinda mayĩũsumbũa. Na ũyasya nũũsumbũa. Nĩw'a kana ka Yeova. Nĩkwĩtha ĩla wambĩĩa kwĩtha na ngai ngeni, yani demons kana maimũ masyũmĩaa, nĩwamathokya, nĩwamavingũĩa mũomo. O ũndũ yani Cleofa Nzioka, ũkatia nyũmba yaku, masilia mate mathambye, ũka ũkethĩa tũkii, ũkethĩa mbĩa, ũkethĩa nenze. You never invited them. Nĩwangwatya? Lakini nũndũ ve neko, they invited themselves. That is how demons can invite themselves in your life. Naw'a Assumpta Mwongeli.